だんだん上上げ、上げますよ。一段、はい、上行きます、上行きます、上行きます。掘ってますね。これ銀があったからですね。はい、はい、オッケー。そしたらね、あそこの明かりまで行って止まってください。はい、あと二人見てもらいますよ。はい、どうぞ。はい、いいですか。はい、あ、はい、一段、え、下から行きますよ。一段、はい、二段、三段、四段、五段。銀がここに詰まってた感じですね。Aí, para mim é tudo, tudo, tudo pedra. Só que não vê, né? O que é isso? Só dá para ver. Aqui, aqui já tá bom. Aqui já tá... Ui, tá pingando, velho. Oh. Aqui, aqui, aqui. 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 Aqui, ここに落としました、はい、そこまで行きます、行ってね、はい、右側の下見てください、穴が置いてあるそこに水を落としました。como tinha inundação de água, eles cachavam nesse buraco aí, olha ali embaixo. Ah, era um problema, né? Escavava e inundava.No poço ali, tá? Louco, né? Bem louco. Bem. Bem.Cadê? Cê é louco. O morcego aqui, ó. Fala aqui, ó. Morcinho. É, caverna sem morcego, mano.触ったらいけませんよ、はい、あの鳥と一緒であの病原菌がつく、はい、これ一番大きいコウモリです、はい、5種類あります、はい、かわいいでしょ、うん、はい、行きますよ。É. Quietinho ali é bonitinho, né? Nem chupa mais. É isso, tu gosta de um buraco aí, Amar. Olha os papos dos caras.両サイドに少し割れ目があるところは大体銀があったところですね、はい、でここまで掘ってきてそして心当たりに来たら銀だということが分かったんです、はい、暗闇で分かったんです、はい、どうして分かったと思いますか、はい、音です、音によって分かったんです、これが銀です、この黒いところ来たプレートの上がジャオオールこれも金です。オール、はい、こっち来てください。これも金です。
Essa parte escura que é o branco. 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 ここも黒いですが、銀じゃない。だからやめました。ここは銀だったから、こういったんです。暗闇で分かるって言ったら、音しかない。Então, do tipo assim, ele batia e com o som ele já sabia se era ouro ou não era. Mesmo sendo preto, não preto nada, mas pelo barulho, né?音の違いで銀かどうかを判別したということですね。ficando baixo, tá ficando baixo, bagulho, tá ficando baixo.全部で600メーターの空洞なんですね。ここが非公開、入ってはいけないことになります。ところが、あの柵まで入れます。一人ずつ入って、回れ右して出る。危ないのでね、それを原則です。よかったら言ってください。はい。Que houve? Apertar. Deixa eu ver, deixa eu ver. Din, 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 din. Ah, caralho.Tee, tee, tee, tee.